Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Ó báiyain, háire afsós, Rohingya ókkol refugee mare kúcit fori giyé goi. Ó Rohingya maa boinain, dec bidecót zedún asó, só, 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 en thaimot mare Bormalla bisar solodde thaimot mare Rohingyare maijje de, haitte de, zalaiye de, rep goijje de, gór bari furai di félaiye de, zobin ógara hári loi félaiye de, genocide goijje de. Híinor bisar solodde héçe, aziya só, zetará genocide háiye, hítara bol gala loi mori giyé goi. Nas gan loiyóre fori giyé goi, macállah, macállah. Refugee mare ar midiya kessú ye hoó de, refugee mare beci cánti óiye, maramari bon óiye, ekkán gorí ar onora refugee babote kessú no hoiyó de hoiyó. Ekka ettefak ói zargoi de, beci midiya ókkol kessú asé, nam dóri dóri aá foribó midiya inor ehón. Hotá no buzó mor báiyain? E nas ganolla de, bal kalalla. En thaimot mare, añárattu gorá foittó de ki, báiyain? Añára gorédde ki? Ó Rohingya refugee báiyain, Bangladecót mare asó de ítara. Ó moloi ulama ókkol, ó mastor ókkol, ó activist ókkol de, leader ókkol de, raza bonno de, ECR ne BCR. Ó báiyain, fúnonne, fúnonne. Sói gas lagaibar, sói gas lagaibolla okto aá foribó de. Aijja okto no aiyé de, bal kalar okto aiccé de, aya. Bal kalar okto aiccé de. Ó báiyain, ehón sói gas lagaibar okto no aiyé, bal kala lagaibar, bal kala dibolla okto aiccé de. Fúnonne báiyain, fúnonne, dehónne kessú, gór gór nasedde. Refugee bacá bacá nasadde, natthok ókkolore morotfuain nasadde, fúnne one báiyain. Háire afsós, ulama keram ókkol hoçé giyé ó? Hom se hom tuáñra dua óile goró na báiyain. Hom se hom ejtema goríyore uggúa dua óile goró na, Gambiyalla, ar zetará iín ham gorér, zetará kucíc gorér, añára bisar mare ziti fari fán, dua óile goró na, tuáñra hoçé giyó goi báiyain, ulama keram ókkol? Ó báiyain, mosjid yián mare mosjidor terfal ekkán nái diya, yián mare battikká nái diya, dainama solai no farir diya, betiri nái diya, iín to hoóñsai faro. Ó ulama keram ókkol, aziya añáralla, añárar koumor fore genocide óiye de iínolla ki hoó, bisar soledde zagat mare, tuáñra dua goríba to, tuáñra hoçé giyó goi, tuáñrar video tidiyo hoçé? Bangladecót mare zetuku refugee, 13-12 lak, 15 lak refugee boinno, genocide háiye de manúic asó. Tuáñrattu e thaim ibá loiyóre, banner loi loiyóre tíya foré de hotá. Añára Bormar terrorist, Bormar terrorist Moge añárare engori zulum goijjé diya, añárar maa boin haçi félaiye diya, añárar maa boinaindóre rep goijjé diya, añárar gór duar haçi loi félaiye de, añárar gór duar zalai di félaiye de, añárare decóttu nosol kuci gorí hótom gorí, añárare duñraiyóre Bangladecót mare foóñsai diyé diya. Héngori héngori guzori guzori matá foredde thaimot mare, tuáñra bol kela, tabbe ókkol beci ói giyé de né, naliya? Refugee kemot mare tabbe ókkol beci ói giyé goi báiyain. Ó báiyain, raza boner buli hoór, fañssó fañssó raza banaiyé buli hoór, bút diyór, macállah, ítara gorédde no ni na? Keladula, natto nasa, iín gorédde no ni báiyain na? Háire afsós, ó Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, só, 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 Bangladecor refugee hálot só. Só, só, só. Iíne repatriation óibolla nas gan loiyóre adde, bol kela loiyóre repatriation óibo de. Ítara duniyattú bisar saádde, bol kela loi adde, nas gan loiyóre. Ó báiyain, dehón né, só, só, só. E gura gura, cúdo hodún gura gura baiccá ókkole ki hoór deikkó niya? Culture hondilla hoór? Hoto cúndor za gail gul de deikkó né? Keén bidiyó goré yá ite yó, keén cúndor gorí yóro. Tóile refuzir mazé honó manúic uddá nái de no niya. Bidiyó yián loiyóre bidiyó yián hone goijjé de. Tuaiyóre dóriyóre. Ítar lota guccí, hát guccí beggínore musuri mon maçai báñgi dibar okto no ni báiyain. Ze bidiyó yián goijjé gura gura bacca ókkol loiyóre. Ín onoráttu kiyal no aiyé né ki ebbere refuzir mazé tuáñra híjara boni giyó né ki beggín? Híjara beggíne nas, nas gan cíki félar kalcar beggín nas ganor ói zargói. Háire gór gór nattó nasór de, ze fuzir mare báiyoin. Macállah, macállah. Allaye tuáñrare yaki diye aró hedayet douk, Allaye tuáñrare aró goríballa. Tuáñrare modot gorók, endilla magito mone hoór báiyoin. Háire afsós, háire afsós. Rohingya, ki dahór de ina? Macállah, refuzittú. Bangladecor refuzittú ki dahór de báiyoin? Háire afsós. Rohingya báiyain bicí hoilé to bicí gollot ói zagói. Toi rakí eddúror mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.